Iqnan khawf tiqpov gaq yaeq nyir deuq naeq-aer dawqcawq puq lar ma-aer lawr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv, aqjox-aer ya jaceuq-eu, aqjeq mirnae ya jaceuq-eu, yawbae tiqpov khawf aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv dzawdzeur yaf-awr narhaq dzeur yaf ma. Haeq heupov khawf aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv tiqkawv lof-aer par sharnoeq lar kar-euq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, aqjox-aer ya jaceuq-eu, aqjeq mirnae ya jaceuq-eu laer aerngae, nyiq dawq aqdui-anr ardanq baelar-eu bifnaeq mawf mir-a. Yadzaq yadawr ngae taef-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq la laq? Nyiq dawq tiqdawq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqya jaceuq-a lor. Lawq heu-aq aqdui maqbi sharnoeq-eu gharduq garkawv nyiq kawv bifnaeq ma. Ardanq baelar-eu lafkhoer, yadzaq yadawr ngae taef-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-awr, nyiq kawv tiqkawv shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqya jaceuq-a lor laer aqduimaf-anr bi sharnoeq mawf-eu garkawv pyeuf ma. Haeq teumirnae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yadzaq yadawr ngae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya mir-a. Lawq laqkhaq khawf caerdzaeq mir-a. Aqgeu jeq mr-eu khawf nuima sharjaeq nya. Aerkhawf, shaq-eu jeq keuvle-awr, zanq-eu jeq keuvle nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu taef-aer maqngeur. Aqjeq mr-eu khawf laqkhaq maqcaer nya, nuima maqshar nya. Haeq teumirnae, gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aqdui heulof-aer ghae le laer ngeur nar, aqdui-aq, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuikhanr anr-awr bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer Yeqsur-anr maqpov mawr-euq uqtaf, noeqtmq-eu jeq maqjav-eu tsawrhaq pyeufluf nya. Haeq teumirnae, aqdui tsawrhaqzaq ghaq baq-eu jeq-anr ghawqmya pov yadaq mae. Yawqnan navluf guiqlanq za-eu laer aer-eu khoer tiqkawv lof maqdur. Yawqkhof navluf aqdui laqkhaq ya caer-eu laer aer-eu khoer tiqkhof-anr maqdur-a. Tiqkawv lof-aer maqdur-a. Aerlawq-euq khawf, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer nuima zif-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-aq, shaqzanq keuvle-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq nya nya laer maqngeur. Yadzaq yadawr ngae taef-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya mir-a laer maqngeur. Aqgeu jeq keuvle-euq khawf, shaq-eu keuvle-euq khawf, shar-eu keuvle-euq khawf, aqdui aqmyanluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq nya mae. Pirlirpiv-euq sanqbof lafkhoer aqdui-anr aertaq mae lawr. Ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf-anr aertaq-euq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer aer mae nae, shaq-eu jeq keuvle-euq khawf laqkhaq ya caer, shar-eu jeq keuvle-euq khawf laqkhaq ya caer, dzaq-eu maqjav-euq khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq. Lawq, dzaq-eu jav-euq khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq. Dm-eu maqjav-euq khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq. Haeq aqdui Jarlif lafkhoer hawlar kar-euq, aqgeu jeq keuvle-euq khawf, Miqyaer Yeqsur-euq lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq deuq-aq, aqgeu jeq keuvle-euq khawf, aqgeu jeq-anr khawf aqdui ciqdaq coer-eu jeq ya anr mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu aqdui ciqdaq coer-eu jeq ya anr mae. Pirlirpiv-euq sanqbof lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 4, yawzaq 12 hawr-eu 13-euq lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Irshaq irtaw lof-aer khawf jawrnya-awr, smrmuiq smrbaw lof-aer khawf jawrnya ma. Aqjox-aer ghae-eu jawrduq-anr maqaer, aqjox-aer ghae-eu aryamq-anr maqaer, maef-eu shuf-eu maqkaq, yadzaq yadawr daev-euq maqkaq, ghawqmyani jav-euq maqkaq, uicuiv taef-aer jav-euq maqkaq, nuikhanr shir-awr daefnya ni zaftaq-eu jeq-anr ngar za-euq ma. Aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-euq baoq-anr ghoe-awr ciqdaq coer ma. Haeqsher, iqnan aqdui maqanr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Iqnan aqdui-euq maeqhu Miqyaer-euq gar mr yaf-euq aqdui-euq ghaqkhaer Pawrluv, aqdui-euq saqlaq pyeufluf nga. Haeq teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, aqdui yadzaq yadawr-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya le laer aer-eu ghawqmyani jawrluf mae. Yadzaq yadawr-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, maqya dzaq maqya dawr-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq nya nya laer aer-eu, bif-awr damq-eu jeq khawf, bif-awr damq-eu jeq khawf, aqdui za-euq mirnae damq nya ma. Aerkhawf, maqza nar, aqjox-aer damq nmr. Iqnan aqduimaf-euq lafkhoer heulof-aer noeq-eu nuinoeq, heulof-aer mrluf-eu jeq ghawqmyani jav-awr, tsawrhaq khawf ghawqmyani jawrluf mae. Haeq iqnan aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer hawngae, aqjeq laer mawrlar nga laer aernar, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guiqlanq-anr noeqmawr-eu tsawrhaq deuq aqjox ghae nga laer aernar, ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf aernaeq laf-eu, irshaq irtaw lof-aer khawf jawrnya, smrmuiq muiq-eu lof-aer khawf jawrnya, aqjox-aer ghae-eu jawrduq-anr khawf jawrnya-eu, aqjox-aer ghae-eu jawrduq-anr khawf laer aer ngaejawr-aq, maeq-eu shuf-eu maqkaq, yadzaq yadawr-eu maqkaq, ghawqmyani jav-euq maqkaq, uicuiv taef-aer jav-euq maqkaq, nuikhanr shir-awr daefnya-eu, khar za-euq jeq, ghawqmyani za-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya maqngeur. Uicuiv taef-aer za-euq khawf, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu jeq ya anr mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu jeq ya anr mae. Iqnan aqdui heulof-aer maqanr nar, haeqlawr, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu, aqdui zaluf-eu guiqlanq-anr aqdui ngae-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uicuiv taef-aer za-awr, hawr-eu ghawqmyani za-euq beugar duq maqjav. Aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-aq, ghawqmyani za-euq mirnae aqdui ghawqmyani Miqyaer-anr damq naeq nya-eu maqngeur. Aqdui uicuiv taef-aer za-euq khawf, nawr Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq mae laer aer-eu gar aqdui siqnya-euq nar, uicuiv taef-aer za-euq khawf, nawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr Miqyaer-anr damq naeq-eu jeq anr mae. Hae, miqcoeq miqma tiq ghaq garkawv aqdui hawgeuf lar kar-euq. Miqcoeq miqma tiq ghaq aqcawq pyur ghawqmyani jav-eu mirnae ghawqmyani damq-eu khawf, miqcoeq miqma heughaq aqyawf yawdaef daef-eu gharduq paev shaq nyiq paev maqngeur nar maqanr-eu khoer, aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu jeq nuigaq anr-awr, Miqyaer-euq gar lafkhoer damq naeq peuq-eu nuima anr-euq mae. Hae hawsher, uicuiv taef-aer za-euq khawf, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer aqyawf Miqyaer-anr damq naeq gar aqdui mawrluf ma. Teumirnae irshaq shaq nya laer aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq-eu maqngeur. Irshaq shaq-eu khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Ghawqmyani jav-euq mirnae aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq taef maqngeur. Ghawqmyani maqya-euq khawf, ghawqmyani maqjav-euq khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqdui jaceuq kar-euq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqdui jaceuq kar-euq. Shaqzanq ghawqmya jeq-anr aqdui yadaq taef-a. Shaqzanq ghawqmya jeq-anr aqdui yapuq taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awr bif-awr damq-eu garkawv-aq, haegar aqdui-anr mawrlar mae. Aqgeu gar mawrlar nga laer nar, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu, maqgeq dawrni mirkhanq-anr jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr iqnan aqdui dzawgeuf paq-aer ghae. Maqgeq dawrni mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui dzawgeuf paq-aer ghae. Aqyawfmaf laqkhaq caer-eu, aqyawfmaf bif-awr damq-eu jeq aqjox-aer mrluf gar aqdui dzawgeuf lar paq-aer ghae mae. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr 2-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, maqgeq dawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur-euq khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-euq garkawv nawmaf-anr bisiq mawf mir-a. Shaq-eu zanq-eu ghawqmya jeq lawqhaw gar aqyawfmaf zadaq-eu khawf, maqaer jircoer ni laqkhaq caer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf yawqha shaqdui dui khawf damq naeq-eu paw tiqpawf-iq ghaqbyaev maqbyaev-a. Hawsher, maqgeq dawrni mirkhanq lafkhoer jawrluf tsawrhaq deuq shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-euq khawf, aqyawfmaf ghaqbyaev maqbyaev-a. Haeq heu-aq, maqgeq dawrni mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-euq garkawv aqduimaf-anr mawrlar mae. Aqduimaf-anr mawrlar mae. Teumirnae, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, maqgeq dawrni mirkhanq-anr jawrluf-eu tsawrhaq deuq shaqzanq maqjav lor. Maqya, shaqzanq-anr maqya daq lor. Aqyawfmaf shaqzanq-anr yadaq-awr, aqyawfmaf khanqlanr-eu ghawqmyani javluf mae. Aerkhawf, kharza-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq mae laer aqyawfmaf noeqmawr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, bif-awr damq-eu Miqyaer-euq gar lafkhoer aqyawfmaf ghaq tiqpawf-ir maqbaq-a. Jarlif-eu lafkhoer aqdui-anr dawrcoeni aernaeq-a, maqaer jircoer ni laqkhaq caer-eu mae. Aqyawfmaf laqkhaq caer-eu, aqjeq mirnae laqkhaq caer nga, Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq, Miqyaer jawrgar javluf-eu guiqlanq kharza-euq lafkhoer aqyawfmaf laqkhaq caer-eu mae. Ngamaf heumyav taef-aer za khawf, Miqyaer-euq gar lafkhoer laqkhaq caer nya. Miqyaer-anr bif-awr damq-eu jeq-anr laqkhaq caer nya. Teumirnae, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr bif-awr damq-eu jeq-anr aqdui ghaq taqbaq. Maqgeq dawrni mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq khawf, iqnan aqduimaf lof-aer shaqzanq daq-eu tsawrhaq deuq pyeuf mae. Aerkhawf, aqyawfmaf ghaq maqbaq-a. Aqyawfmaf ghaq maqbaq khoer, aqyawfmaf-euq Kalizaq armur-euq gharduq taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq gar lafkhoer aqcawq-eu gharduq-anr keuvni, aqcawq-eu gharduq-anr keuvni aqyawfmaf noeqmawr luf mae. Aqgeu gar mawrlar nga laer aernar, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 3 hawr 4 lafkhoer heulof mawrlar mae. Aqyawfmaf khar ghaenya-eu gar keuvni damq naeq-eu uqtaf, maqghae nya gar keuvni khawf damq naeq mae laer nawmaf-anr ngar aercaev peuq ma. Aqyawfmaf yawqhar yawqha noeqshiq noeqmawr-eu lafkhoer, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq-anr cawba-eu gharduq bidamq naeqlaf laer ngamaf-anr shar-eu mae. Haeqsher, damqnaeq ma laer taef-aer maqngeur, yadamq mae lor laer taef-aer maqngeur, ngamaf-anr bi damqnaeq laf-awq. Aqcawq-eu tsawrjeuq-eu gharduq, aqcawq-eu tsawrhaq-eu gharduq, aqcawq-eu gharduq khawf gardanr coeqni. Arlawq, teumirnae Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Yurdav-euq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-anr keuvni, nuima keuv-awr bif-awr damqnaeq mawf-eu nuima anr-eu mae. Iqnan aqduimaf lawr, yawqha-euq pu-euq gharduq damqnaeq mawf-eu nuima ghae maqanr nya. Arlawq, aqjeq mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui saqdaef saqnar maqanr. Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq-anr aqdui noeqkeuv-eu khoer maqbyan maqlof nya. Haeq teumirnae, za-euq mirnae aqdui ghawqmyani damq laer aermawf-eu lawnmr maqngeur. Aerkhawf, iqnan aqdui Miqyaer-euq gar lafkhoer laer aer-eu teu-aq, nawq-euq nuima-anr nae, arlawq, Miqyaer-anr damq-eu jeq-anr laqkhaq caer-eu jeq anr-eu gar, mqtav-euq Aqda Miqyaer aqdui-anr geufmawf mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr geufmawf mae. Haeq, heugar aertaq-euq, shaq-eu zanq-eu ghawqmya jeq-anr hawr-eu lawqhaw-eu gar aqyawfmaf yadaq-eu khawf, maqaer jircoer ni laqkhaq caer-eu mae. Maqaer jircoer ni laqkhaq caerluf gar yamawr-eu mae. Khoeruqtaf, Maqgeqdawrni mirkhanq jawrluf-eu tsawrhaq deuq gharduq khawf aqyawfmaf damq mawf-eu, damq peuq-eu nuima anr mae. Shar par shar ngaq siq, ngamaf-anr bi damqnaeq laf-awq laer khoerdeuq-eu gharduq, iqnan aqduimaf aqsurghaq shar-eu jawr la? Ngaq-anr khoerdeuq gharduq bi damqnaeq laf. Khoerdeuq haeq laer loq-eu jeq jav-eu mirnae damqnaeq mawf nya laer shar-eu tsawrhaq deuq aqdui-euq lafkhoer dovlar nyani, aqdui khawf laejae paq-aer ghae mae. Haeq dzawgeuf-eu smr dawq-eu lafkhoer aqdui urler kar-euq yawbae tiqdawq, aqdir Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu tsawrhaq deuq-aq, shaq-eu khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq-anr laqkhaq caer mae. Yawbae tiqdawq de, aqdir Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu tsawrhaq deuq-aq, shaq-eu khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq-anr laqkhaq caer mae. Nyiqdawq tiqdawq, Miqyaer-euq gar gharduq bif-awr damq-eu jeq-anr khawf ghaq maqbaq-a. Nyiqdawq tiqdawq, Miqyaer-euq gharduq bif-awr damq-eu jeq-anr khawf ghaq maqbaq-a. Smrdawq tiqdawq, yawqha irsaq saq-eu jeq-anr maqshar noeq-aer, aqcawq-eu gharduq khawf sharnoeq-eu nuima anr mae. Smrdawq tiqdawq, yawqha irsaq saq-eu jeq-anr maqshar noeq-aer, aqcawq-eu gharduq khawf sharnoeq-awr damq naeq-eu jeq nuima anr mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aqdui dzawgeuf lar paq-aer ghae-aq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1, 3 khoerjeq 2-eu lafkhoer hawr-eu 3 hawr-eu 4-eu lafkhoer aqdui dzawgeuf lar paq-aer ghae mae. Teumirnae Pirlirpiv-euq sanqbof lafkhoer uqshoe aqduimaf nae guidzeur taq lof, irsaq saq-eu jeq-anr aqdui yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq gar-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-eu baoq-anr aqdui ghoe-awr, aqdui ciqdaq coer nya coer ni aqdui laejae kar-euq. Irsaq saq-eu jeq keuvle-euq khawf, Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-eu baoq-anr ghoe-awr aqdui ciqdaq coer ma. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq-anr bif-awr damq-eu jeq-anr aqdui ghaq taqbaq. Yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq bifkeuv taq mae. Yawbae aqduimaf nae dzawgeuf taq lof-aer guiqlanq mqtav jav-eu-aq lafyur maqmir-eu, yawdzanr mqtav jav-aq lafnyae maqcif-eu lof-aer, aqdui-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq-anr geurni aqdui guiqhaw-awr nae, aqyawf nan aqyawf Miqyaer-euq gar lafkhoer laqkhaq caer-awr, aqyawf nan aqyawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer joer-eu lafkhoer, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma. Mqtav Miqyaer jawrgar javluf-eu guiqlanq yawdzanr, iqnan yagaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.